Воштіс верӧссӧ фронтын, но кисӧ эз лэдз да водзӧ ӧтнас видзис тайӧ мичсӧ. Тадзи висьталӧны Прасковья Михайловна йылысь, кодӧс йӧзыс нӧшта нимтылісны Парасьӧн. Мыйла сылысь нимсӧ новлӧны Ухта бердса Парась тыяс да мый гусясӧ видзӧ тайӧ сӧстӧм иныс? Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Киясын медся коланатор. Кузь туйӧ туристъяс дасьӧсь. Медводдза сувтланін Серёгово. Сиктыс коркӧ нимавліс сов перъянінъясӧн. Талун сов пуан заводысь колис сӧмын амбар да башня. Но местаыс ёна нималӧ йӧз пӧвстын. Шуасьӧны, мый тайӧ местаясыс бурдӧдан вынаӧсь минеральнӧй ва вӧсна. Хоть сам санаторий и уже старый, изношенный, но медицинская база очень хорошая. Санаторий важ нин, но медицина отсӧгыс зэв бур тані. Оборудованиесӧ выльмӧдӧны, мед йӧз воисны татчӧ шойччыны, бурдӧдчыны. Мед кӧть и стрӧйбаыс вывті важ, но бурдӧдӧны тані зэв бура. Мӧд сувтланін Парасьлӧн тыяс. Тані орччӧн некымын ты паськалӧны, абу ыджыдӧсь, но пыдіӧсь, 30 метраӧдз. Тайӧ местаыслы сетӧма валӧн вӧр-ва памятник ним, и абу сӧмын мичлун вӧснас, а вын-эбӧс сетӧмысь. Говорят, что она была такая крепкая женщина, высокая. Олӧма йӧз висьталӧны, мый тайӧ местаясӧ видзлӧма Парасковья Михайловна. Вына да кузь кывъя ань вӧлӧма, некодысь абу полӧма. Став вӧралыськӧд тӧдса вӧлӧма, а кор татчӧ воӧмаӧсь биару перйысьяс, найӧ удитӧмаӧсь тӧдмасьны Парась пӧчкӧд. И кор кутісны пасъявны картаӧ мусир перъян инъяс, тайӧ местаяссӧ пасйӧмаӧсь кыдз Парась тыяс. «Молодёжное путешествие по Коми» проект пансис юнь тӧлысьын. Могыс — тӧдмӧдны том йӧзӧс войвывлӧн мичлункӧд, гуся инъяскӧд, мед нимӧдны татчӧс местаяс да кыскыны унджык туристӧс. Действительно, республика богата красивыми и прекрасными местами. Миян республика зэв мича озыр татшӧм местаясӧн, эм мыйӧн чуймӧдны, и весиг тані олысьяс этша тӧдӧны чужанін йылысь. Та вӧсна колӧ ёнджыка нимӧдны, висьтасьны. Нӧшта ӧтчыд тайӧ турӧ позяс петны сентябрь 3-ӧд лунӧ. Та могысь колӧ сӧмын пасйысьны «Молодёжь России» сайтын, а гижӧдчыны вермасны 18-сянь 35 арӧсӧдз том йӧз. Наталья Муравьёва, Ирина Попова, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.